Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dasturakum ya la tarkil tawbahil batin wa ya lan nur. Wa amma ar-ridha 'anillahi fa huwa halun syarifun aziz. Qala Allah ta'ala radhiyallahu anhum wa radu an. Itu kalau adapun setengah daripada amal hati kita, yaitu adalah ridha kepada Allah, maka itu adalah halun syarifun aziz, kondisi yang mulia dan aziz, mulia sama. Radhiyallahu anhum, Allah ridha kepada mereka orang yang beriman, dan mereka pun ridha kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi ridha ini hasil lantaran ma'rifah lah, lantaran kenal. Amun kada kenal susah untuk ridha ini. Jadi apabila sudah ma'rifatnya, kenal seluruh alam semesta ini, itu adalah perbuatan, pada hakikatnya perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Apapun yang terjadi nyaman tu ridha lah. Nah, jadi timbul sesuatu yang kada menyamankan di hati, ditangkis lah, dikibah. Ini kisahnya dari Allah Ta'ala juga. Qala alaihi salatu wassalam, inna Allah idha ahabba qawman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhtu. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala apabila ia mencintai kepada satu kaum, satu jamaah, maka Allah balakan kaum tersebut. Nah, min atlaqil 'am bisa wa iradatil juz bisa. Ada satu kaum, pribadi kita seorang lah. Nah, karena dalam satu hadis, kenapa aku mentafsirkan di situ mengandung majas, karena min itlaqil 'am wa iradatil khas. Karena di dalam hadis lain ada idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Nah, di situ kan berarti personal sifatnya, itu juz'iyah. Faman radiya, jadi apabila Allah sudah balakan satu kaum atau seseorang itu, maka itu termasuk orang yang Allah cintai. Faman radiya, barang siapa ridha dengan bala tadi, falahu ridha, maka si hamba tadi dapat keridhaan daripada Allah. Wa man sakhita, barang siapa yang orang itu murka, lawan Allah dapat bala tapi ia mengeluh, ia kada ridha, maka ia dapat sukhtu, kemurkaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alaihi salatu wassalam, inna allaha bihikmati ja'ala ruha wal faraja fil yaqin wal ridha. Sesungguhnya Allah dengan hikmah kebijaksanaannya, Allah jadikan ar-rauha, ketenangan, wal faraj, kelapangan, di mana andaknya fil yaqin wal ridha, dalam keyakinan dan dalam keridhaan. Nah, jadi Allah subhanahu wa ta'ala itulah menjadikan rauha, ketenangan, wal faraj, kelapangan, itu fil yakin, di saat kita itu kawa meyakini bahwa Allah Ta'ala itu hakikat daripada seluruh terjadinya perbuatan di alam semesta ini, yakin, war ridha, dan ridha kawa kita, maka kita tenang telah. Kayak apakah? Wa ja'ala ad-dayqa wal haraja fi syakki was sakhati, dan Allah jadikan kesempitan dan kesusahan itu, ketidaklapangan hidup dalam keraguan-raguan, ragu, was sakhati, dan kemurkaan. Gara-gara inya ragu, mah bujur aja gawian Tuhan, apabila jika ada tahu inya pada itu gawian Allah, nah lalu inya mengeluh, lalu ia murka dengan bala atau kondisi yang ia terima saat itu. Nah, lalu hatinya sempit, dayq, sempit. Waradi 'anillahi waradi biqada'ih. Orang yang ridha kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu adalah orang yang ridha dengan ketentuan Allah. Famahma qada alaihi subhanah bima yukhalifu hawa, lalu manakala Allah subhanahu wa ta'ala, bila mana Allah subhanahu
qada alaih, menentukan atasnya, nawainya kawarida, tapi ketentuannya itu bima yukhalifu hawa, dengan kejadian nang kada sesuai lawan hawa nafsunya. Amun sesuai lawan hawa nafsu, sugih, sehat, orang hormat, cocok dada nafsu. Nah, aku jadi ridha dengan kejadian seperti ini. Iya, cocok lawan nafsu. Nah, tapi ujian itu datang bima yukhalifu hawa, dijulung Allah sesuatu yang kada cocok lawan keinginan kita. Bila kawainya ridha lah. Wa bima la tashtahihi nafsuhu min madiyatin min musibatin fi nafsin, dan pulang bila mana seorang hamba tadi ridha kepada Allah dengan ketentuan-ketentuannya, dengan apapun yang kada cocok lawan nafsunya, seperti musibah fi nafsin yang ia alami dalam dirinya, au malin atau musibah hartanya, au baliyatin atau bala syiddah kesusahan, au faqah atau kefakiran dan miskin. Fa'alaih, wajib si hamba tadi ayyarda bidzalik, bahwa ridha dengan kondisi tersebut, wa yutibu nafsan, dan ia membaikkan hatinya. Kayak apa? Supaya hendak baik nih, supaya nyaman ketika menerima datangnya musibah tadi. Pandang bahwa musibah itu datang, qul la yusibana illa ma kataballahu lana, katakan wahai engkau Muhammad, bahwa tidaklah menimpa musibah kepada kami itu melainkan yang sudah Allah tentukan. Satu, Allah yang menentukan. Setiap musibah yang datang itu pasti Allah gantikan dua. Yang pertama pahala, yang kedua digantikan Allah dengan perkara yang lebih baik daripada musibah tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni, dapat pahala, wa khlufli, gantian kan. Maulah kita kada ridha itu ketika dapat musibah di diri, di harta itu, lantaran kita kada pinandu apa hakikat dari musibah itu. Seandainya kita pinandu musibah itu datangnya dari Allah, dan kedua musibah itu kada cuma-cuma, ada pahala yang Allah siapkan, yang ketiga gantian yang Allah berikan. Hancur kendaraan, kecelakaan, saya berpuga, mogok kendaraan matanya, saya berpuga Nmax, kan ya kan, itu musibah lah. Nah, kada tahu kita di kemudian harinya. Makanya aku sering mengilustrasikan musibah itu seperti buah durian. Ya, kalau datangnya buah durian itu siapa mereka pingin berduri, sambut orang, ada aku menyambut, kan? Ya. Tapi kenapa orang malah suka lawan durian itu? Karenanya pinandu dalam durian itu nang berduri tadi kulitnya, di dalam itu ada buah yang rasanya luar biasa nyamannya. Nah, sama kayak musibah itu. Makanya mereka para wali-wali Allah, orang-orang arif billah yang sudah pinandu lawan Allah Ta'ala itu, setiap datang musibahnya bersyukur, ini alhamdulillah. Ia kadang memandang musibahnya, tapi yang dipandang hikmah daripada musibah tadi. Apa hikmahnya? Ia menjadi orang yang dicintai, sosok pribadi yang dicintai oleh Allah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah, oh aku yang dicintai. Kalau inya itu termasuk orang ahli taat, Allah mengangkat derajatnya. Kalau ia termasuk ahli maksiat, Allah ampuni dosanya, habis. Ya kan? Dalam satu hadis, apabila seorang hamba itu jadi Allah Ta'ala dibalaakan dalam jasadnya, garing, ada penyakit atau apa, dapat musibah, itu Allah Ta'ala malu membuka catatan amalnya di padang mahsyar apabila si hamba terlibat dengan musibah tadi. Malu Allah Ta'ala. Yang keempat lagi, kayak apa kita supaya mudah ridha, lapang menerima musibah tadi. Pandang musibah ni untung juga nang Allah julung musibah di dunia. Kada musibah agama, kada musibah akhirat. Caka musibah agama, kada berilmu, jaba, sembahyang kada bisa, Allah lah, sakit lagi. Nang berikutnya, yang berapa? Keenam, supaya kita lapang dada dan kau bersyukur musibah itu datang kita terima. Pandang musibah itu kada salah lawasan kita terima, pasti akan berakhir, ya lah. Fa inna ma'al usri yusran. Setiap datang musibah dan kesusahan itu yusran, pasti ada kemudahan. Itu janji Allah. Ujar ke haji itu apa? Badai pasti berlalu, ya lah. Kata ke haji rumah sana ramai-ramai.
kan Bang Haji, Bang tuan kakak, nah kakak Haji Rumah Irama. Nah, lalu kita kalau bersyukur lapang dada ketika dapat musibah tadi. Jadi siapa nih? Jadi Imam Ghazali di mana? Dalam kitab Mau'izatul Mu'minin. Nah, ringkasannya itu ada tuh di akhir-akhir itu. Maka ada jariku adalah. Nah, kawa tuh kita rida, kawa tuh membaikkan diri kita. Ayu hak nangka ini, ayu hak nangka ini. Sebutin aja mai. Nang iya sehat dah biar kada berduit. Sehat, masya Allah. Garing pulang, garing. Ayu hak garing ini kada salawasan juga. Allah menghapus dosa kita. Allah mengangkat derajat kita. Kan? Jadi kada ada nang sia-sia daripada pekerjaan Allah Ta'ala itu. Tapi kitanya nang menyanyiakan. Itu aja lah. Wala yasqatu biqada'illah wala yajza wala yatabarram. Dan seorang hamba itu jangan murka dengan ketentuan Allah. Wala yajza, jangan inya berkeluh kesah, kosok-kosok, hunjur-hunjur himai, ujak-ujak di lantai. Kada merasa tapi kita buka ungkap ujak-ujak bertangis-tangis beemok. Wala yabram, dan jangan inya itu berkecil hati lah. Wala tabarram lah, jangan ia berkecil hati, mengamuk-ngamuk, berkecil hati, nah itu. Lalu putus asa, jangan. Fa inna Allah Ta'ala lahu ayyaf'ala fi mulki ma yasha. Allah Ta'ala itu menjadikan melakukan perbuatan apapun dalam kekuasaan itu ma yasha, apa yang Allah kehendaki. Wa laysa fi sultani munazi' wala mu'arid, kadada yang menentang kekuasaan Allah. Wa yahdil 'abdu 'inda laik, dan waspadalah seorang hamba ketika dapat musibah min, dari mengatakan lau lima wa kaifa. Lau mengacakannya, nak yang ini semalam aku walima, kenapa ya Allah pian balakan, wa kaifa, bagaimana kah ini ya Allah, bagaimana ya Allah. Nah, itulah. Tapi di saat kita mendoa minta angkatkan daripada bala dari, nah itu kadang menghilangkan keridhaan kita kepada Allah lah, kadang menghilangkan, kadang menggugurkan duduk kita sebagai ridha. Karena apabila kita kada ridha lawan Allah tu bahayalah. Man lam yarda biqada'i, siapa jar Allah nang kada ridha dengan ketentuanku, kada ridha dijulung Tuhan, nikmat musibah dijulung Tuhan, bersakit hati. Dijulung Tuhan nikmat ngini aja kada bersyukur. Walam yashkuru ala na'mai, dan kada bersyukur atas nikmatku. Walam yasbir ala balai, dan kada sabar atas bala-balaku jar Allah. Fal yakhruj min tahti samai, keluarlah jar Allah daripada bawah langitku ini. Kemana bagana? Bawah rumahan saya Pak, itu bawah langit juga. Wal yakhruj min tahti samai, keluar daripada bawah langitku ini. Wal yatlub rabban siwai, cari jar Allah Tuhan selain aku. Mana kita mencari? Wal ya'lam anna Allah Ta'ala hakimun adil fi jami' af'alihi wa aqdiyatihi. Mestinya seorang hamba itu mengetahui bahwa Allah Ta'ala itu bijaksana, hakim. Arti bijaksana itu melakukan sesuatu apapun pasti ada keuntungan kepada siapapun itu. Itu bijaksana lah. Dan kada ada pihak nang dirugikan. Nah, siapa nang paling bijaksana? Allah. Jadi apapun sikap perbuatan Allah kepada hambanya itu kada ada sebenarnya nang dirugikan. Ada tuh hikmahnya dalam seluruh perbuatannya dan ketentuannya. Wa annahu la yaqdi li 'abdihi, bahwa Allah Ta'ala itu kadang menghukumkan, kadang mengqadha, menentukan bagi seorang hambanya yang mukmin bisyai'in, dengan sesuatu. Wa in karihat nafsuhu, sekalipun diri orang mukmin tadi kadang tuju lawan musibah tadi, illa wa yakulu fihi khair, kecuali di dalam bagi seorang mukmin itu fihi, pada itu saya jadi khairun, ada kebaikan. Wa khiyaratun wa aqibatun hasanah, dan pilihan dan akibat konsekuensi yang baik. Ada. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Barangkali engkau membenci terhadap sesuatu, padahal yang kita benci itu lebih baik lawan kita, lebih baik. Falyuhsin dhannah bi rabbih, bapang kada tahu kita kemudian baik sangka lawan Tuhan. Nah, baik sangka lawan Tuhan, karena ana inda dhanni abdi bi, aku di sisi sangka hamba-Ku ya Allah. Ayuhana ulun ya Allah dapat musibah nang kayak ini, tapi ulun yakin imbahnya kayak ini kan kehendak seorang.
Mendoa lawan Tuhan bisa ya. Wal yarda biqada'i, hendaklah seorang hamba itu setelah membaikkan sangka lawan Allah, ridha lawan ketentuannya. Wal yarji ilaihi bizillihi wa iftiqarih, hendaklah kembali lawan Allah dengan menghinakan dirinya dan berhajat lawan Allah. Ya Allah, nah bala nang pian julung ni ulun tahu pian nang menjulung juga, tapi ulun kada sanggup ya Allah menjalani seorang diri mun kada sampian nang memberikan kemudahan. Wa ma sabruka illa billah. Nah, kayak Pak, di antara kita itu supaya dapat bala itu santai. Orang aja melihat nang sakit kepala ini, seorang nang mengalami kada. Wah ini banyak nang itu doa, hutang banyak. Ya ke, nang hutang santai aja, nang hutangi kelam sakit kepala. Pak ya, tabila si anu bayar, seorang bayar ada kah? Nah inilah. Makanya ada fadilat doa, minta Allahumma dfa'annal bala, ya Allah tolakkan bala. Nah ujar orang bala tu apabila sudah janji itu janji mubram, ketetapan Allah, kada kau dikikis lagi. Iya, Ahmad mendoa, Pak I mendoa, si Ahmad mendoa, Pak I ini kada mendoa. Ketika bala datang, si Ahmad Allahumma dfa'anna, si Pak I ngapang ya Pak I berdoa kah kada kah ya karena bala kena juga. Nah bedanya apa Pak? Ada hikmahnya orang berdoa itu doa. Pertama, ketika kita mendoa bala nang datang terasa mudah mata. Iya, sama dapat bala lawan orang yang kada berdoa, tapi Ahmad nang mendoa ini terasa mudah menjalaninya. Si Pak I nang ada sing doaan besakit Pak ya, bekusah. Satu. Yang kedua, bala tadi sama-sama kena iya, tapi bagi orang nang berdoa cepat diangkat oleh Allah. Nang tadi terlambat sedikit. Ya? Jadi kada menyanyiakan doa as-sa'ilin. Innallaha la yuhibbu doa as-sa'ilin. Allah Ta'ala kada menyanyiakan doa orang yang meminta. Baancap ha berdoa, ancak-ancak ha. Allahumma rfa'anna. Walau raja ilaihi ma bislah wa yaqib baina yadayhi bi khudu'i wa kisarih. Hendaklah seorang tu ketika dapat bala duduk di hadapan Allah, ada di hadapan congkong dobang lah. Maksudnya menghadap lawan Allah bi khudu'ihi dengan kerendahan hatinya, wa kisarihi kehinaannya, wal yuksir min hamdi wa sanalihi, dan hendaklah seorang hamba itu memperbanyak dari memuji Allah, wa sana alaihi, memuji Allah fi yusrihi wa usrihi, dalam suka dan duka, wa syiddatihi wa rakha'i, syiddatihi dan susah dan lapang. Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya ketika dapat bala itu memuji. Di antaranya itu tasbih Nabi Yunus. Nampak Ahmad? Tasbih Nabi Yunus apa? La ilaha illa anta, ya kan? Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Orang nang kana parang maya, kana pulasit, bagus macam itu. Nang belum kana begini ya. Karena pengakuan dukun santet nang sudah bertaubat, sebelum seorang itu nang hendak kena itunya membaca itu, maka kami ini kalah, ini jin-jin kami ini kalah. Itu pengakuannya. Nah, itu membocorkan rahasia jin dah. Melanggar kode etik jin dah. Ada di YouTube jin nang lamak tuh. Nah, taubat sudahlah. Kemudian, nah itu adalah amaliyah hati, ridha, tawakal ya. Nah kemudian amaliyah hati berikutnya, wa amma husnul dhannin, husnul niyat wal ikhlas. Nah niat nang bagus dan ikhlas, nah ini nang penting. Nah dalam satu ibadah itu baik-baik berniat, ikhlas. Nah, karena al ikhlas ruhul amal, ikhlas itu rohnya dalam amaliyah kita. Apabila kita beramal beribadah tu kada ikhlas, maka seperti jasad nang kada berroh, kada kawa berkembang, kada kawa bergerak, kada kawa apa. Allah